मैं आपको पाकिस्तान की मिसइंफॉर्मेशन कैंपेन के बारे में अवगत कराऊंगी। पहला, पाकिस्तान ने यह क्लेम किया कि उसने अपने JF-17 से हमारे S-400 व ब्रह्मोस मिसाइल बेस को नुकसान पहुंचाया, जो कि बिल्कुल गलत है। Jotono lamsogo Sikra Live 3 channel o. Lai thangjak 7 May salmari ni simi 10 May salmari jora India bai Pakistan ni kwcharo air strike bai missile kogwi drone attack khailai choba nangwi tongmani chwng joto saimano. Tangwi hinkhe puila Pakistan ni bolong borok Kashmir ni Pahalgam o habwi 26 jon India ni Hindu no silai guli kogwi bwtharma bagwi India ni Prime Minister Narendra Modi jolijama bai a Pakistan ni bolong borok bwtharma bagwi Operation Sindoor mission swnamwi Sofiya Qureshi India Army officer o mission yapharwi rima bai 7 May salmari ni simi 10 May salmari jora missile bai missile koklaima bai kwbangma borokno thwikha plus sakbo dukhu manbaikha kwbangmano. A bagwi miya 10 May salmari dipor simi US ni President hai khe America ni President Donald Trump India tei Pakistan ni Prime Minister bai kwbangma kok salaikha o choba nangwi tongmani no mwthana bagwi. Amo hai khe meeting khaima bisingtwi no paithago India bai Pakistan o choba no mwthagwi rwlaisani hinwi kok rikha US ni President Donald Trump no. Phiyaba amoni ulo phano a choba nangmani no mwthakjakliya. Haino hai bising bisingo drone bai attack khai missile rok rohorwi tanglai swprakgwi no tonglaikhu. Tangwi eba sabo attack khlai tongkhu amo joto swbai sukrubwi sana swkang. India bai Pakistan saltham jora romwi missile bai missile koklai kwbangma borok thwilaiwi sak dukhu manwi tongma nugwi US ni President eba khe America ni President Donald Trump 10 May salmari dipor jora India ni Prime Minister tei Pakistan ni Prime Minister bai kwbangma kok salaima bisingtwi no paithago India bai Pakistan ni kwcharo je choba war wngwi tongmani no mwthaklaina gosinakha duita desh eba khe kainwi country ni je Prime Minister no. Khoroknwi bujilai choba mwthana gosima nugwi US ni President Donald Trump chajagwi social media post khai rimani nukjakha India bai Pakistan ni kwcharo ceasefire nakha, borok tei koklailiya tabuk hamlaikha hinwi Donald Trump post khaimani nukha. Hinkhe norok joto amswk jora khwnawi bujino mankha na India bai Pakistan tabuk choba da khwlai tong eba mwthagwi da rijakha. Norok nijibo display photo nugwi joto saino mankha na. Amono karwi ceasefire tamni hin omono bahaino chwng norokno o video jaga chikonsa bujirikha. Jodi amswk samani bisingo phano buji maya hinkhe amono teibo chikonsa kok bai bujirina thangkhe India bai Pakistan kirima sisa khe choba khailai tongma jora kisa bathagwi rest nawi bwskang sal jora tei choba khainai da eba khe choba khailiya arda choba mwthagwi rwlaisinai. Amo joto kaham khe uansugwi samung khaina bagwino o ceasefire rijakha hinwi chwng saimano. Phiyaba US President Donald Trump no hinkhai a choba mwthagwi rwlaisinai hinwi no salai tongmani, but aboni 1 hour ulo kheno Pakistan rok haino hai India ni Srinagar gana gini drone bai attack khaiwi tongkho hinwi kok kasai phaikha. A bagwi India ni government Pakistan no jolijagwi tei waisa borokni S-400 mane khai Russia rok je rohormani S-400 amono Indian government haino hai air defense no active khlaiwi Pakistan rokno warning rwui sahorkha, o choba no mwthakna hinkhai arono mwthagwi paidi, jodi chini kok samani no serious naya mwthakya hinkhai chwngbo amoni reply no kaham kheno rina rwngo hinwi India ni Prime Minister ni bwkhaktwi warning ri tongmani nukjakha Pakistan no. Tei Pakistan ni Prime Minister amono twi saka, Srinagar ni drone attack o chwngno majra berkha hinkhe chwngbo kom tongya. O ceasefire ni rule tongmano swbaina nangkhe swbai phano painai hinwi Pakistan bo haino domki rwino tongo. Ceasefire rima ulo phano India bai Pakistan atwikhe kok banglai tongma nugwi United States America or China rok hinkhe santi kwchang khlai tongna bagwi kok kwcharwi tongkha. Phiyaba yango India bai Pakistan hinkhe tabukbo kwbangma jaga bising bisingo attack khailai swprakno tongkhu. Mane Pakistan rok se khogwi drone bai attack khai tongo khai chini India army rok bo khogwi no attack khai tongo, amo kahai khe. Amo wngkha India bai Pakistan ni kwcharo choba nangwi tongma jora US ni President Donald Trump meeting khlai ceasefire ni bisingtwi choba mwthagwi rimani update. But kubui hinkhe a choba amswk bai thakna wngya kho, Pakistan rok teibo se bising bisingo attack khai tongkhu. A bagwi chini India army bo amo joto reply rina bagwi jora nasingjak hinwi India army officer Sofiya Qureshi samani koktwma tabuk kasajak. Kha khlaiwi chini video nai tongnai joto dara baitol tei mwnai song India bai Pakistan ni kwcharo choba nangwi mwthakjakmani kok tabukle norok kaham kheno srai srai buji mankha na hinwi. Jodi bujiya khe comment khe swngdi, chwng reply rinai eba khe chini next video jaga norokni comment no chwng reply rinai. Tei India bai Pakistan rok choba nanglai tongma jora Turkey rok tangwi Pakistan no support khlai kwbangma missile rohorwi India no attack khaikha hinmale Turkey bai Pakistan halok belai no kaham partnership wngjak. And amo kahai jora no India bai Pakistan je choba nangwi Pakistan rok paiya wngwi tongma jora kheno Turkey ni Prime Minister borokni Bayraktar drones, naval ships tei electronic warfare system rok Pakistan no rohorwi rikha. Tei Pakistan rok hinkhe a Turkey ni manwi bai no India no attack khlaimani kok. A bagwi chini India ni government rok jolijakha, chwng Pakistan bai choba nangwi tongma kwcharo nwng Turkey ni borok manwi rohorwi attack khairi tongnai sabo hwnwi India ni government Turkey no jolijagwi tabuk teibo Turkey bai hakchal wngkha India. Aboni darti India rok bo Lanka kokno poglak bwskang saljora Turkey bai India ni kwcharo mungsa mungsa wnglai mano, amo joto jora se kok saisinai. So chini dara baitol tei mwnaisong amo wngkha India bai Pakistan ni kwcharo je choba nangwi tabuk mwthagwi rwchapmani kok. Tei Turkey rok tangwi Pakistan o manwi rohorwi chini India no attack khai rwkha, norok joto kaham kheno khwnai buji mankha hwnwi chwng kha khlaio. Paithago chwng amo sanai, chini baksa nukhungni buma buphano kaisa kok samani khwnao, bwrwi bwsa hwnkhe samung kuchukya amswk pori rima chaya rangma gwnang. Dati kaikhe kaiwi kam bejal paimani chao hwnwi baksa nukhungni ma babuno samani khwnao. Phiyaba kubui kok le norok display o khoroksa bwrwino nugwi mankha na, bini mung Sophia Qureshi, bo bo haino khoroksa bwrwino, but bini life story ni kok sana thangkhe Sophia Qureshi no bini ama babu song cheraini simi support khaima baino kaham khe porwi college complete khaiwi 2000 bisio hinkhe India Army o join khaikha. Tei 2016 bisio khe bwrwirokni bisingo Sophia Qureshi no officer kotor bo mankha. And 2025 bisio Prime Minister Narendra Modi bai Operation Sindoor mission yapharjagwi logi kwbangma army no twi dulwi no Sophia Qureshi Operation Sindoor mission no successful khaikha eba mission complete khaiwi phunukha. Hinkhe norok tabukle saino mankha na, tabukni o jora chwla bwsa wngthung eba bwrwi bwsa wngthung, jotono soman equal. A bagwi nokni ma babu joto janija bwsano kaham khe naikolwi pori rwlaidi. Bo chwla bo bwrwi hwnwi kebo bwsano side khe tanwi ta tonidi. O kok sudu je bwsa chwla tei bwsa bwrwi hwnwi side khe khagwi toninai ma babuno sama se. O jaga mungsa hamya ta chongdi, eba khe bwrwi bwsano khe dati kai nukhungni problem pai hornai hwnwi uansuknai ma babuno o kok sama se. Norok e bwrwi Sophia Qureshi ni full video story bini Operation Sindoor mission khaimano teibo kaham khe bujiwi saimana muchung tongkha khe chwng already video swnamjak laijak salo, amo joto link description o rijak. So tani bagwi hinkhe video amswk jorano malaiphini chwng norok bai next video update jagao. Tei o video no chajagwi tongkha khe share khe rwdi, chwng datino norokni bagwi kwtal update video tubui tongo. O video no khalogwi naima bagwi belai kheno kha bai hambai yapharo.